Pozdrav, ja sam Saša iz grupe Zapši Boys. Ovim putem vam u ime svih članova grupe čestitam 10. obljetnicu Hrvatsko-talijanskog mozaika u Rimu i šaljem vam velike pozdrave s jednog od simbola grada Zapšića, grobnice Josipa Bana Jelačića. Pozdrav! I želimo da nastavite s neumornim radom. Toplo vas pozdravljaju Hrvati iz Perta i iz Australije. I ostanite s našim starim hrvatskim pozdravom Bog i Hrvati! Dragi prijatelji, pozdravljam vas iz Los Angelesa, iz našeg najuspješnijeg kluba, Dalmatinskog hrvatskog kluba, u ime organizacija Američkog hrvatskog kongresa i kluba za međunarodnu suradnju pripadnika Ujedinjenih naroda. Želimo vam sretnu 10. obljetnicu, želimo vam još puno uspjeha u daljem radu i nadam se da ćemo u buduće vrlo uspješno surađivati s vama. Sretno vam! Iskrene čestitke povodom 10. obljetnice udruge Hrvatsko-talijanski mozaik u Rimu. Želim vam Antonio Šarić iz Mostara. Rođendan Hrvatsko-talijanskom društvu Mozaiko. Želim vam Narodno sveučilište Sesvete. Tantissimi auguri per il 10° anniversario al mosaico croato-italiano dalla comunità palestinese di Roma e del Lazio. Ciao, tanti auguri per il 10° anniversario del mosaico croato-italiano a Roma dall'associazione Ponte di Lian del Gabon. Un bacio. Udruzi Hrvatsko-talijanskom mozaiku želim sretnu 10. obljetnicu. Svako dobro, još puno godina uspješnog rada. Pozdrav iz Los Angelesa. Alen Slavica. In diretta dalla sala prove del gruppo folk Rintocco Molisano di Agnone in Molise facciamo i nostri auguri più cari e sinceri per il 10° anniversario del mosaico croato-italiano a Roma. Auguri! Dragi Hrvati iz Italije, dragi Italijani, pozdrav iz jako hladnog Manjca. Ja sam Marijana Dokoza, književnica i urednica Fenix magazina. Od srca vam želim sretnu 10. obljetnicu udruge Hrvatsko-talijanski mozaik i da još puno godina i desetljeća vi i vaša djeca spajate most između Italije i domovine. Obljetnica Hrvatsko-talijanskom mozaiku iz Rima od Kuda Stjepan Radić iz Konavala. Pozdrav sa 1053. feste Svetoga Vlaha iz Dubrovnika. Pred tobom se molim ka pred Bogom, što sam ima dilija sam s tobom. U molitvi spominjem ti me, ti mi kidaš od života. Auguri per il 10° anniversario dell'Associazione Mosaico Croato Italiano a Roma.
dalla parte dell'Associazione Tetesa na Onlus, ponte tra Italia e Madagascar, e della comunità del Madagascar in Italia. Auguri! Čestitke za 10. obljetnicu Hrvatsko-talijanskog mozaika u Rimu od kuda Prigorec. Čestitke Hrvatsko-talijanskom mozaiku u Rimu za vašu 10. obljetnicu. Svima lijepi pozdrav iz Pariza. Čestitke Hrvatsko-talijanskom mozaiku u Rimu na 10. obljetnici rada želi Put vas iz Laza. Dragi prijatelji, članovi udruge Hrvatsko-talijanski mozaik Rim, veselimo se vašem entuzijazmu, trudu i ustrajnosti na promicanju kulturno-društvene aktivnosti između Hrvatske i Italije. Stoga vam čestitamo 10. obljetnicu postojanja vaše udruge i radujemo se budućoj suradnji. Primite srdačne pozdrave od svih članova Kulturno-umjetničkog društva Sveti Juraj Draganić. Živjeli! Čestitke za 10. obljetnicu Hrvatskom talijanskom mozaiku u Rimu od Jenny Bačić iz New Yorka i želim vam puno uspjeha unaprijed i sve najbolje. Pozdrav iz New Yorka, Bog! Čestitamo i šaljemo velike pozdrave od Kuda Bokolje iz Dobropoljane, Otok Pašman. Vašo srca zapivati želim, Vašo srca zapivati želim, moj narode, da te razveselim. Moj narode, da te razveselim. Dragi prijatelji u Rimu, čestitam vam vaših 10 godina uspješnog djelovanja. Znam koliko se ljubavi, vremena, truda mora utkati u sve to da bi rezultati bili tako vidljivi kao što su kod vas. Veseli me što tako da dobro surađujemo i nadam se da ćemo i dalje tako surađivati. Želim vam uspješnu, lijepu večer i još mnogo uspješnih godina djelovanja. Pozdrav iz domovine. Cari amici, membri e fondatori del mosaico italo-croato, oggi vi mando i miei auguri a proposito i vostri 10 anni del mosaico. Mi emoziono un po' quando vedo quante bellissime cose state facendo ormai da 10 anni per conservare e per circolare la nostra cultura in tutto il mondo, perché anch'io sono di origine italo-croata. Čestitam 10. obljetnicu Hrvatsko-talijanskom mozaiku u Rimu iz Izerlona, Njemačka, slobodna umjetnica Ankica Karačić. Drage članice i članovi udruge Mozaiko, od srca vam čestitam na ovom velikom jubileju, 10. obljetnici postojanja vaše udruge koja povezuje sve Hrvate diljem svijeta s našim hrvatskim korijenima, našom baštinom. Veliki pozdrav iz Praga. Cari amici, Mosaico Croato Italo a Roma, da tutto il cuore tanti auguri. Sono fiduciosa e so benissimo che voi andate avanti e saremo molto grati essere a fianco come i vostri amici, Associazione Ali di Speranza, volontari osti, anche come la scuola ucraina a Roma. In bocca al lupo. Grazie. Čestitke za 10. obljetnicu Hrvatsko-talijanskom mozaiku u Rimu. Od Hrvatsko zajednice Victoria, BC, Kanada. Želim vam mirno more. Grupa Vola.